Deuxième lecture du projet de loi C-452 sur la rubrique Affaires émanant des députés. La question est la suivante. Madame Mourani, appuyée par Monsieur Plamondon, propose que le projet de loi C-452, loi modifiant le code criminel, exploitation et traite de personnes, soit maintenant lu une deuxième fois et renvoyé au comité permanent de la justice et des droits de la personne. Toutes les personnes à ma gauche qui appuient la motion voudront bien se lever. On my left. Mr. Stanton. Cinquième rangée. Mr. DeVolan. Mr. Goldring. Mr. Goldring. Mr. Mr. Comartin. Mr. Jacob. Monsieur Jacob. Monsieur Nunez-Mello. Monsieur Nunez-Mello. Monsieur Tremblay. Monsieur Tremblay. Monsieur Stauffer. Monsieur Chicoine. Monsieur Chicoine. Monsieur Diane Labelle. Monsieur Diane Labelle. Mr. Cleary. Monsieur Morin, Chicoutimi-Lefiard. Monsieur Morin, Chicoutimi-Lefiard. Madame Doré-Lefebvre. Madame Doré-Lefebvre. Madame Bourg. Madame Morin, Notre-Dame-de-Grâce-Lachine. Madame Morin, Notre-Dame-de-Grâce-Lachine. Monsieur Pilon. Monsieur Pilon. Madame Reynaud. Madame Reynaud. Monsieur Genet. Monsieur Genet. Mr. Nichols. Mr. Nichols. Monsieur Morin, Laurentier Labelle. Monsieur Morin, Laurentier de Labelle. Monsieur Plamondon. Monsieur Plamondon. Monsieur Bellavance. Monsieur Bellavance. Monsieur Fortin. Monsieur Fortin. Monsieur Patry. Monsieur Patry. Ms. May. Ms. May. Quatrième rangée à ma gauche. Mr. O'Toole. Mr. O'Toole. Ms. Crockett. Ms. Crockett. Mr. Zimmer. Mr. Zimmer. Monsieur Giguère. Monsieur Giguère. Monsieur Côté. Monsieur Côté. Monsieur Genet-Jourdain. Monsieur Genet-Jourdain. Monsieur Lapointe. Monsieur Lapointe. Monsieur Choquette. Monsieur Monsieur Choquette. Rousseau. Monsieur Rousseau. Madame Lou. Madame Lou. Mr. Sandu. Mr. Sandu. Madame Sella. Madame Sella. Madame Quash. Madame Quash. Mr. Rankin. Mr. Rankin. Mrs. Tyson. Mrs. Tabaïston. Monsieur Nantel. Monsieur Nantel. Madame La Tendresse. Madame La Tendresse. Madame Freeman. Madame Freeman. Mr. Benskin. Mr. Benskin. Mr. Sullivan. Mr. Sullivan. Monsieur Blanchette. Monsieur Blanchette. Madame Michaud. Madame Michaud. Mr. Casey. Mr. Casey. Mr. Scarpalagia. Mr. Scarpalagia. Mr. Sims, Bonavista, Gander, Grand Falls, Windsor. Mr. Sims, Bonavista, Gander, Grand Falls, Windsor. Ms. Murray. Ms. Murray. Mr. Andrews. Mr. Andrews. Ms. Duncan, Etobicoke North. Ms. Duncan, Etobicoke North. Monsieur Trudeau. Monsieur Trudeau. Mr. Valeriat. Mr. Valeriat. Mr. Chou. Mr. Chou. Madame Saint-Denis. Madame Saint-Denis. Troisième rangée à ma gauche. Mr. Strahl. Mr. Strahl. Mr. Trottier. Mr. Trottier. Mr. Williamson. Mr. Williamson. Madame Papillon. Madame Papillon. Monsieur Bramy. Monsieur Bramy. Monsieur Dussault. Monsieur Dussault. Mr. Cash. Mr. Cash. Mr. Stewart. Mr. Stewart. Mr. Garrison. Mr. Garrison. Mr. Ravignan. Monsieur Ravignan. Madame Blanchette-Lamotte. Madame Blanchette-Lamotte. Monsieur Aubin. Monsieur Aubin. Mr. Harris, Scarborough Southwest. Mr. Harris, Scarborough Southwest. Monsieur Toome. Monsieur Toome. Madame Boutin-Sweet. Madame Boutin-Sweet. Monsieur Saganache. Monsieur Saganache. Monsieur Caron. Monsieur Caron. Madame Peclet. Madame Peclet. Mr. Rafferty. Mr. Rafferty. Monsieur Maille. Monsieur Maille. Mr. Thibault. Mr. Thibault. Monsieur Larose. Monsieur Larose. Mr. Kotler. Mr. Kotler. Ms. Scrow. Ms. Scrow. Mr. McKay, Scarborough Guildwood. Mr. McKay, Scarborough Guildwood. Mr. Eiking. Mr. Eiking. Mr. McCallum. Mr. McCallum. Mr. McGinty. Mr. McGinty. Mr. Galno. Mr. Galno. Second row on my left. Deuxième rangée à ma droite. Mr. Opitz. Mr. Opitz. Mr. Seaback. Mr. Seaback. Madame Ayala. Madame Ayala. Mr. Bevington. Mr. Bevington. Madame Moore, Bitibitimiskaming. Madame Moore, Bitimi-Timiskaming. Mr. Massey. Mr. Massey. Mr. Donnelly. Mr. Ms. Donnelly. Sims, Newton North Delta. Sims, Newton North Delta. Madame Leblanc, La Salle-et-Mort. Madame Leblanc, La Salle-et-Mort. Mr. Kelway. Mr. Madame Kelway. Rousseau. Madame Rousseau. Madame Roguet. Madame Groguet. Madame Turmel. Madame Turmel. Ms. Charlton. Ms. Charlton. Mr. Chisholm. Mr. Chisholm. Mr. Boulris. Mr. Boulris. Mr. Angus. Mr. Angus. Mr. Marston. Mr. Marston. Madame Morin, Saint-Hyacinthe-Pagotte. Madame Morin, Saint-Hyacinthe-Pagotte. Madame Hughes. Madame Hughes. Monsieur Dubé. Monsieur Dubé. Madame Laverdière. Madame Laverdière. Mr. Scott. Mr. Scott. Mr. Byrne. Mr. Byrne. Mr. Pachetti. Mr. Pachetti. Ms. Foote. Ms. Foote. Mr. Lamoureux. Mr. Lamoureux. Monsieur Dion. Monsieur Dion. Ms. Bennett. Ms. Bennett. Monsieur Codard. Monsieur Codard. Mr. Bryson. Mr. Bryson. First row on my left. Première rangée à ma droite. Dave. Mr. Alan Welland. Mr. Alan Welland. Monsieur Godin. Monsieur Godin. Ms. Chow. Ms. Chow. Mr. Dewar. Mr. Dewar. Mr. Harris St. John's East. Mr. Harris St. John's East. Madame Boivin. Madame Boivin. Ms. Leslie. Ms. Leslie. Mr. Cullen. Mr. Cullen. Mr. Mulcair. Mr. Mulcair. Ms. Davies, Vancouver East. Ms. Davies, Vancouver East. Mr. Christopherson. Mr. Christopherson. Ms. Nash. Ms. Nash. Mr. Julian. Mr. Julian. Ms. Crowder. Ms. Crowder. Mr. Davies, Vancouver Kingsway. Mr. Davies, Vancouver Kingsway. Ms. Matheson. Ms. Matheson. Ms. Duncan Edmonton Strathcona. Ms. Duncan Edmonton Strathcona. Mr. Martin. Mr. Martin. Mr. Macaulay. Mr. Macaulay. Mr. Goodale. Mr. Goodale. Mr. Ray. Mr. Ray. Mr. Leblanc Beauséjour. Monsieur Leblanc, Beau Séjour. Mr. Easter. Mr. Easter. Ms. Fry. Ms. Fry. Mr. Regan. Mr. Regan. Monsieur Bélanger. Monsieur Bélanger. All those in Que tous ceux qui appuient la motion dans le cinquième rangée à ma droite, ma gauche voudront bien se lever. Mr. Payne. Mr. Richards. Mr. Richards. Mr. Shorey. Mr. Shorey. Mr. Weston St. John. Mr. Weston St. John. Mr. Young Oakville. Mr. Young Oakville. Mr. Armstrong. Mr. Armstrong. Mr. Sopuck. Mr. Sopuck. Mr. Adler. Mr. Adler. Mr. Albus. Mr. Albus. Mrs. Ambler. Mrs. Ambler. Mr. Aspen. Mr. Aspen. Madame Bateman. Madame Bateman. Mr. Butt. Mr. Butt. Mr. Carmichael. Mr. Carmichael. Mr. Chizu. Mr. Chizu. Mr. Daniel. Mr. Daniel. Mr. Gill. Mr. Gill. Mr. Hayes. Mr. Hayes. Mr. Hillier. Mr. Hillier. Ms. James. Ms. James. Mr. Leaf. Mr. Leaf. Mr. Menegakis. Mr. Menegakis. Mr. Tote. Mr. Tote. Mr. Wilkes. Mr. Wilkes. Mr. McColeman. Mr. McColeman. Ms. Young Vancouver South. Ms. Young Vancouver South. fourth row on my right in favor. Quatrième rangée à ma droite.
Troisième rangée à ma droite. Mr. Brown leads Grenville. Mr. Brown leads Grenville. Mr. Hahn. Mr. Hahn. Mr. Chong. Mr. Chong. Mrs. Graywall. Mrs. Graywall. Mr. Alexander. Mr. Alexander. Mr. Rempel. Mr. Rempel. Mr. Gauguin. Mr. Gauguin. Mr. Rickford. Mr. Rickford. Mr. Del Mastro. Mr. Del Mastro. Mr. Lemieux. Mr. Lemieux. Mr. Lukiski. Mr. Lukiski. Ms. Bergen. Ms. Bergen. Ms. Adams. Ms. Adams. Mrs. Glover. Mrs. Glover. Ms. Leach. Ms. Leach. Mr. Leung. Mr. Leung. Mr. Saxton. Mr. Saxton. Mr. Decker. Mr. Decker. Ms. Brown Newmarket Aurora. Ms. Brown Newmarket Aurora. Mrs. McLeod. Mrs. McLeod. Mr. Hebert. Mr. Hebert. Mr. Jean. Mr. Jean. Mr. Komarnicki. Mr. Komarnicki. Mr. Crown Prince Edward Hastings. Mr. Crown Prince Edward Hastings. Mr. Lauzon. Mr. Lauzon. Mr. Kenzie. Mr. Mr. Kenzie. Miller. Mr. Miller. Mr. Preston. Mr. Preston. Second row on my right. Deuxième rangée à ma droite. Mr. Merrifield. Mr. Merrifield. Mr. Moore Fundy Royal. Mr. Moore Fundy Mr. Royal. Camp Pitt Meadows Maple Ridge Mission. Mr. Camp Meadows Maple Ridge Mission. Mr. Poliev. Mr. Poliev. Mr. Lake. Mr. Lake. Mr. O'Brien. Mr. O'Brien. Mr. Dykstra. Mr. Dykstra. Mr. Bernier. Mr. Bernier. Mr. Gosal. Mr. Gosal. Mr. O'Connor. Mr. O'Connor. Mrs. Yelich. Mrs. Yelich. Mrs. Wong. Mrs. Wong. Mrs. Oblonsky. Mrs. Oblonsky. Mr. Menzies. Mr. Menzies. Mr. Upal. Mr. Upal. Mr. Calandra. Mr. Calandra. Mr. Anderson. Mr. Anderson. Mr. Gould. Mr. Gould. Mr. Carey. Mr. Carey. Mr. Keddy, South Shore, St. Margaret. Mr. Keddy, South Shore, St. Margaret's. Mr. Anders. Mr. Anders. Mr. Velicott. Mr. Velicott. Mr. Reed. Mr. Reed. Mrs. Gallant. Mrs. Gallant. Mr. Lunny. Mr. Lunny. Mr. Rashad. Mr. Rashad. Mr. Sorensen. Mr. Sorensen. Mr. Schellenberger. Mr. Schellen. First row on my right. Première rangée à ma droite. Mr. Panashway. Mr. Panashway. Mr. Ashfield. Mr. Ashfield. Mr. Valcourt. Mr. Valcourt. Mr. Lebel. Mr. Lebel. Mr. Taze. Mr. Taves. Mr. Nicholson. Mr. Nicholson. Mr. McKay, Central Nova. Mr. McKay, Central Nova. Mr. Van Loan. Mr. Van Loan. Mr. Harper. Mr. Harper. Mr. Paradzi. Mr. Paradzi. Mr. Flaherty. Mr. Flaherty. Mr. Clement. Mr. Clement. Mr. Baird. Mr. Mrs. Baird. Finley, Haldeman, Norfolk. Ms. Finley, Haldeman, Norfolk. Mrs. Aglukak. Mrs. Mrs. Aglukak. Shea. Mrs. Shea. Mr. Kent. Mr. Kent. Mr. Fast. Mr. Fast. Mr. Blaney. Mr. Blaney. Mr. Fantino. Mr. Fantino. Ms. Raitt. Ms. Raitt. Ms. Finley, Delta Richmond East. Ms. Finley, Delta Richmond Mr. East. Duncan, Vancouver Island North. Mr. Duncan, Vancouver Island North. All those opposed to the Que motion. tous ceux qui s'opposent à ma motion dans la cinquième rangée à ma droite veulent bien se lever. Quatrième rangée, troisième rangée. Première rangée. All those opposed to the motion. Que tous ceux qui s'opposent à ma motion dans la cinquième rangée à ma droite. Quatrième rangée. Second row. Deuxième rangée. Première rangée. Yeas pour 287, 287. Nays contre, none, aucun. I declare the motion carried. Je déclare la motion adoptée. Second reading of this bill. En conséquence, ce projet de loi est renvoyé au comité permanent de la justice et des droits de la personne.